lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai. Batang berita lemai tu, Perintah Sarawak numbuhka pakej Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 8.0 dikena nyaup ngelempungka tating belanja enggau mulaika pemanah penatai pemisi rayat. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pakej BKSS 8.0 tu diungkupka agih belanja 285.47 juta ringgit. Saya ingin maklumkan bahawa Kerajaan Sarawak akan melaksanakan pakej bantuan khas Sarawakku Sayang BKSS 8.0 yang merangkumi 7 langkah yang telah diumumkan semasa Bajet Negeri 2022 pada 12 Oktober 2021. Bantuan ini merupakan komitmen Kerajaan Sarawak dalam usaha memulihkan sosioekonomi dan kesejahteraan rakyat seperti pakej-pakej BKSS sebelum ini. Ia berjaku menyenyak bau media khas BKSS 8.0 di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari itu tadi. Nambah kejaku ia Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah Perintah Sarawak nak Allah nentu ke semua bangsa bantu ba BKSS meri pemayak ngagai rakyat. Ba bantu 1 ngau 2 mungkur diskaun 5 nyentuk 25% ba bil karang ngau air ti dekat nyaup 647,000 ruang bilik komersial ngau industri serata Sarawak ngau semua ongkos 166.8 juta ringgit ba bil karan ngau 24 juta ringgit bil air. Kelimpah harinya BKSS serak tu meri diskaun ngau nyaup mayar sua dikena nyaup rakyat. Tu nyang kaum diskaun 50% nyaup mayar sua skim rumah Upis Pemansang Pengawal Rumah Sarawak HDC tidak mai pemayak ngagai 3,200 sidak kenyuang ngau belanja lebih 2.6 juta ringgit. Nambah kenya orang berdagang mit kenyua berpremis ngi perintah megak disaup mayar sua ngau ungkus 2 juta ringgit. Lalu diskaun 50% sua market ngagai 10,165 iku orang berdagang mit ngau belanja 1.7 juta ringgit. Perintah Sarawak megang ngungkup ke insentif one-off ngagai orang berempu perengkap pengangkut tambang ke bungkus 870,000 ringgit ngau geran orang berdagang mit ke beregister ngau upis berkuasa menua nengah Sarawak Pay. Bau media kesebaka Kepala Menteri Madah, Perintah Sarawak dekat nentu ke bantu ngagai dagang mit ngau jalan pemesai PKS diberi ngagai sidak kepatut. Jawatan Kuasa Penilaian bagi bantuan ini telah mengenal pasti 22,110 PKS dan 24,322 perusahaan mikro milik usahawan Sarawak yang layak mendapat bantuan. Mereka telah dihubungi untuk menghantar dokumen perniagaan yang diperlukan secara online bagi membolehkan pembayaran dibuat. Ini penting kerana proses penilaian dilakukan melalui sistem perkomputeraan yang memerlukan maklumat perniagaan yang lengkap dan tepat. Ia madah penerang ke diberi mesti digagak ngau manah ngambil ke sistem komputer ngemendar ke peminta. Komputer very sensitive. Kalau you punya input ada kesalahan, sistem akan menolak. Jadi ini akan membabitkan kelambatan pembayaran kepada mereka yang memerlukan. Jadi saya mengesyorkan supaya kalau tidak faham maka muat naiklah infografik dan video di dalam media sosial UKAS untuk membantu supaya pengisian maklumat ini tepat. Dan untuk mereka di kawasan-kawasan yang lain, mereka boleh rujuk kepada pusat perkhidmatan wakil rakyat untuk membantu mereka mengisikan maklumat yang tepat. So, Nangkan kenya pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS BC ngerandau beberapa ikut sidak ke pedagang mit berkawal ngau BKSS Serak tu. BKSS 8.0 Kerajaan Negeri Sarawak dapat bagilah kepada semua peniaga yang susah-susah macam ni lah. Bukan dekat saya, orang lain lagi mungkin ada lagi orang yang lebih teruk lah memerlukan pertolongan kerajaan untuk membantu perniagaannya. Gembira lah sebab sikitnya yang membantu mengurangkan beban kami orang juga lah, bayar elektrik, bayar air nak. So at least yang membantu juga dari segi apa tek perbelanjaan kami orang sik juga apa pada tek mun kita pada sendat sendat gila rasa nyawa kita lah. Kita tok kita tahu musim musim apa orang pada COVID juga, sikitnya hujan lagi, orang datang pun ada susah sikit, perniagaan ada slow lah orang pada tek. So harap dapat membantu sikit dari segi tak apalah, modal apa semua lah. Alhamdulillah, kami dah nerima beberapa kali. Dia banyak membantu lah, especially bila ada macam kedai kedai si tutup eh, kedai tutup ka and then kos kargo naik dan sebagainya. Alhamdulillah, terima kasih Kerajaan Negeri mendapat beri lagi from time to time, insyaallah. Berita bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari sudah nerima penemuai basa ari Menteri Pemansang Dagang dan Koperasi Malaysia Tan Sri Noh Omar beropisia saritu tadi. Nangkan kenya, Kepala Menteri ngemata ke pengawal nyuak ke zakat dagang ngau penyampau RM1,252,323 ari Bank Rakyat ti disuak ke Tan Sri Noh Omar ngagai Tabung Baitulmal Sarawak di hari ke yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak, Datuk Misnu Taha. Bawa program kesebaka yang megang mata ke pengawal bersilia sempekat pemerhati ATI MOU antara Bank Rakyat ngau dua agensi perintah ianya Upis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC ngau Upis Menteri Dagang Antarabangsa, Industri ngau Pengawal Beranak Kepukuk Sarawak MINTRED. Tan Sri Noh Omar maya dirandau madah ari MOU ngau SEDC, sidang dengan Bank Rakyat oleh merik servis jalik ngagai orang dagang di Sarawak alai bunga jaliknya dibayar Perintah Sarawak. Di mana dalam MOU itu kita nak berikan kemudahan pinjaman kepada rakyat Sarawak dengan kaedah di mana sesiapa usahawan, mana usahawan yang membuat pinjaman melalui Bank Rakyat, maka kerajaan dia punya faedah atau interest lah, atau keuntungan, istilah keuntungan, free keuntungan. Arti free-nya maksudnya keuntungan itu akan ditanggung oleh kerajaan negeri. Jadi kalau kata keuntungannya 3% ke, jadi 3% itu ditanggung, dibiayai oleh kerajaan negeri Sarawak. Ini menunjukkan bahawa kerajaan negeri Sarawak tidak ingin memberikan peluang kepada usahawan negeri Sarawak ini untuk mendapat peluang pembiayaan yang disediakan oleh pihak Bank Rakyat. Yang megamadah kerjasama dengan MINTRED dekat nyawa pengenegap ke agi inisiatif pengawal dagang di Sarawak. Di mana di situ Bank Rakyat dengan MINTRED ini akan kerjasama. Kerjasama dalam bentuk membangunkan usahawan, di mana kita akan memberikan kursus-kursus keusahawanan kepada usaha bakal-bakal usahawan yang ada di Sarawak. Jadi di sini kerjasama kita, Bank Rakyat akan memberikan bantuan untuk mengadakan kursus-kursus tersebut. Jadi dengan adanya kerjasama dengan Kementerian Usahawan dan Koperasi melalui Bank Rakyat dengan SEDC dengan MINTRED, maka masyarakat hasrat kita ialah untuk kita nak membantu dan nak melahirkan lebih ramai usahawan di Sarawak. Berita nangkan ketu, Upis Bomba ngau Penyah Penusah Malaysia JBPM Sarawak udah ngatur kimpin pengelikun penusah angus berserimbai ngau Tahun Baru Cina 2022. Sapit Kepala Menteri Kemegap Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawak Berumah ngau Perintah Kandang Menua, Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, ngarap ke perkara pengelikun semampai di Kemeranka, maya Tahun Baru Cina ke dekat di Intu dalam lagi. We know that the festive season is around the Chinese New Year, but we want everybody to be safe. And all the government agencies are so proactive, like Bomba. These are being extraordinary, and they step forward to ensure that prevention of fires and the community involvements, as well as the city hall and the community leaders and Kapitan, all this involved. This is the best of Sarawak because We all know that we want the Chinese New Year, we want to celebrate safely, we want to celebrate with lots of abundance of happiness and prosperity, but the safety is there. Iya bejaku munyi nya maya dirandau ba Balai Bomba enggau Penyah Penusah Padungan sehari tu tadi. Awak nya mega dikena iya meri jaku terima kasih ngagai JBPM Sarawak ke udah ransing ngaduka pengawa enggau manah maya napi pengelekai Covid-19. Ba berita nangkan ke tu, Perintah Sarawak semampai beratika gaya jalai Pan Borneo ke diatu agi benung digaga kelimpah endur ke suah alai penusah bebadi jalai alun nyadi. Residen Sitak Bintulu Datu Jack Aman Luat madah sida deka berandauka pekara tu enggau silik agi begulai enggau ejensi bekaul ke bukai ketegal ngira pengelantang enggau pengelikun mensia mayuh ti nengah jalai Pan Borneo. Kita akan mengadakan mesyuarat petang ini dan kita telah pun membincangkan juga pagi ini bagaimana untuk kita memperbaiki keadaan terutama sekali di jalan-jalan yang masih dalam pembinaan dan sebagainya. Iya madahka pekara nya maya dirandau udah datai meda gaya jalai Pan Borneo Tatau beserimbai enggau pengerami Taun Baru China kemari. Dulu ari nya, iya mega bisi nyuaka pemeri ngagai mensia mayuh ti bisi mansa Substesyen Nangasap Tatau. Ba pekara bekaul, Datuk Jack Aman mega minta ejensi enggau opis ti bekaul nentuka jalai Pan Borneo kelimpah jalai ke bukai semampai likun ditengah. Ku iya, tiap batang jalai mesti digagaka papan pal ke engkeman lalu jalai ke enda manah patut diaduka enggau lengkas. Iya bejaku munyi nya maya betuaika aum Komiti Kaunsil Pengelikun Jalai Alun MKJR Sitak Bintulu ba Opis Pelilih Tatau kemari. Ba aum nya Polis Diraja Malaysia, PDRM, Bintulu madahka penyampau kes penusah jalai alun di Bintulu sepemanjai taun 2021 bisi 99 kes enti dibanding 134 kes ba taun 2020 ti kurang 33 kes tauka 26%. Naka tu dulu edisi Malam Begulai enggau aku Viviana Lena. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.